A'hneiv aengx buangh mbuo mienh muoz yietc nzunc oc. Ih hnoi yie zoux norm wuov clip daaih, clip video daaih, gorngv taux zoux taux mbuo loz-hnoi mbuo nyei ong-taaix, gux-taaix zunh jienv daaih nyei gouv, zoux jaang oc, zoux jaang zaeng nauz. Mbuo mingh lomc, mingh gemh la'haaix, mbuo mv dorh ga'naaiv congx fai haaix nyungc ga'naaiv mv maaih nor, mbuo bieqc lomc mbuo haih lorz duqv nauz, lorz duqv ganh nyungc orv la'haaix ninh yiem ga'ndiev ndau nyei orv, yiem ga'ndiev ndau nyorng ndau nyei mv faaux ndiangx nyei orv. Liuz maaih deix mbopv la'haaix, nauz la'haaix, norqc la'haaix ninh ga'ndiev ndau ninh yaac haih duqv nyei. Naaiv yie, mbuo bieqc lomc mv maaih haaix nyungc ga'naaiv mv baac mbuo maaih zung nzuqc liuz, mbuo haih lorz duqv orv nyanc yiem wuov lomc. Ih hnoi yie buangh mbuo, dangh mbuo mangc yie mingh gaeqv hauv daaih zoux jaang oc. Zoux jaang zoux taux zaeng jienv liuz, yie aengx ziux taux borqv jienv se gorngv duqv nauz daaih nor, yie aengx ziux jienv taux borqv jienv yie mingh mangc yapv duqv nauz fai maiv duqv oc. Mbuo lomh nzoih caux jienv yie mingh mangc oc. Naaiv yie mingh gaeqv hauv nyutc jorm nyei yie mbuo naaiv ih hnoi mingh mv gaengh gaeqv hauv. Hauv, hauv yiem wuov mingh gaeqv hauv. Hauv naaiv, naaiv mingh gaeqv hauv. Yiem naaiv haaix nyungc hauv yietc duqv nyei. Mbuo longc haaix nyungc hauv yietc duqv. Mv baac naaiv deic-bung ninh mv maaih haaix nyungc hauv camv, maaih nyungc hauv naaiv. Gauh naaiv hoc hauv naaiv zaeng ninh mbuoqc siepv nyei. Mv baac nduov mv maaih, yie daaih zuqc longc nyungc hauv. Ginv gox nyei mv deix naaiv. Diuh naaiv, diuh naaiv. Naaiv haav mangc oc. Diuh naaiv, naaiv corc mau haic mv benx oc. Diuh fih hnangv nyei. Naaiv hauv juenc hnangv, seix nyei yietc zungv hauv juenc nzengc. Longc hauv ninh gorngv longc zoux naaiv jaang nor, longc hauv gox deix nyei nor ninh mv nangc mbuoqc. Jangx-caengx mbuo ziex mbuo gorngv jangx-caengx nor wuov, mv nangc mbuoqc. Jaang mv baac ninh mv nyaux. Deix faix nyei mv baac yie buatc gauh gox deix mv bei. Diuh gox aqv. Yie gaeqv deix oc, yie dingh jienv naaiv. Dangh mbuo mangc yie faaux mingh yie aengx zoux. Naaiv nzutv haic. Mbuo haic jiex mbuo zoux nyei hauv nyei jaang se hnangv nor. Longc mv deix buo diuh naaiv hnangv. Mv diuh zoux jaang, liuz mv diuh zoux nzuqv, mv diuh zoux jaang nyei caengx dengv, dengv ninh gapc oc, dengv ninh gapc njiec. Hnangv nor, yie dorh faaux qengh liuh mingh yie daaih aengx ziux deix borqv jienv bun mbuo mangc. Yie zoux nyei ziangh hoc caux zaeng nyei ziangh hoc, zaeng jienv mangc gaax ninh duqv nauz fai mv duqv nor, yie mingh mangc nor yie aengx ziux jienv bun mbuo mangc oc. Hnangv nor oc. Naaiv oc, mienh muoz mangc yie gaeqv duqv hauv daaih wuov, mangc yie zoux oc. Naaiv nduov video maiv nangc mengh, mv baac mbuo tengx yie mangc oc. Mv nangc njang naaiv, bungx njang deix. Naaiv, zoux naaiv ndaangc. Diuh zoux ndaangc. jaang-ndongh. Naaiv diuh yie mbuo heuc jaang-ndongh, mv hiuv duqv mbuo mienh muoz norm dorngx heuc haaix nyungc. Hnangv nor. Hnangv nor daaih. Nor. Dorngx naaiv pai jienv naaiv, daaih mbuo caaiv jienv naaiv siex. Maaih deix mbuo mv zoux naaiv norm dorngx oc, mv zoux norm dorngx naaiv, mbuo mv maaih dorngx caaiv nor, siex mv faaux. Yie mbuo nor zoux jienv norm dorngx caaiv. Hnoi pai laaic daaih, njapv ga'naaiv ninh cingx jienv. Nor pai laaic daaih. Naaiv dorngx liouh jienv gapc, daaih mbuo ndoh hlaang cingx ndoh duqv jienv. Mbuo jangx jienv diuh, jangx mbuo hnangv nor pai, diuh mbuo yaac daaih hnangv nor pai, hnangv nor pai liuz dangh nor mbienv nzuonx daaih nor horpc aqv. Naaiv mangc gaax ninh bieqc naaiv duqv mv duqv. Dangh mv duqv nor mbuo ziex ninh mv faaux nor. Mv duqv ninh, mv duqv nor mbuo zuqc pai naaiv. Hnangv nor. Naaiv mv baac zieqc deix nyei, baac naaiv duqv nyei lorqc. Hnoi naaiv pai jienv. Jangx jienv oc, norm dorngx zuqc haav mv bung, ndiev mv bung, daaih ndoh hlaang nor cingx jienv. Hnangv nor. Naaiv, norm dorngx mborqv naaiv daaih. Haaix diuh hnangv nor daaih, dangh mbuo zorqv fanh-tiux an jienv naaiv, jatc jienv naaiv, ga'naaiv yietv caaiv naaiv ninh nzitv. Hnangv nor hnoi, haaix diuh daaih. Naaiv jangx-caengx. Naaiv fih hnangv nyei, oix zuqc hnangv nor. Longc jienv naaiv nyatv, mv longc nor mbaaix. Benx nzaqc nyei. Hnangv nor. Liuz seix naaiv daaih mangc gaax hnangv nor. Naaiv hnangv nor, caengx jienv ninh mv mingh haaix. Sorng gaaih, hai cái này, một cái này nữa, còn một cái nữa là cái này. Thế này. Cái này nữa. Cái này này. Đó. Cái này để tí mình buộc dây cái này. Đấy. Chặt bớt đi. Thôi, cái này nó tiếp đi thôi rồi. Không quan trọng. Đây. Một cái nữa là quan trọng nhất. Đây. Thế này này. Rồi, xong một bộ, ziangx aqv, ziangx yienc khẩu trang hnangv nor. Naaiv ziangx nzengc zorqv hlang ndoh jienv, liuz zaeng duqv aqv. Hnangv nor, mbuo naaiv gaux mi'aqv. Loz-hnoi haiz nzuqv aqv. Nzuqv longc hauh lunx. Naaiv ndoh naaiv oc, ndoh naaiv hnangv nor. Naaiv ndaauv lorqc. Mv duqv ndongc naaiv. Se gorngv mbuo zaeng ndienh fai zaeng hungh ga'naaiv hlo nyei nor, longc hlaang nyei, hnangv nor hlaang nyei jiex daaih ninh naaiv. Hlaang nyei ga'naaiv nzuonx jiex cingx duqv. Naaiv mbuo zaeng nauz longc nangv nyei hnangv nor yaac duqv nyei. Hnangv nor. Duqv mi'aqv. Aeqv, jangx ga'naaiv nyei, gauh lorz zorqv ga'naaiv gauh. Ga'naaiv nyei haih gauh. Gauh lamh. Hlang haic oc, zaeng ndienh duqv duqv nyei oc. Zaeng nauz longc ndongc naaiv duqv aqv. Naaiv fiev faaux nzengc nor ninh daaih zaeng ndienh yaac duqv aqv. Mv baac naaiv zaeng ndienh nor longc naaiv ndaauv, ndaauv duqv naaiv deix hnangv nor. Thế này thôi. Rồi. Cắt đi. Cái này này. Cái này nhá. Giờ phải căn cái thứ này á. Này. Cái này này. Đấy. Cái này. Đấy. Lauh mv zoux la'kuqv mi'aqv oc. La'kuqv maiv cunx naaiv. Hnangv nor hnangv. Hnangv nor oc. Naaiv, hnangv nor naaiv. Naaiv ndoqc jienv naaiv. Jienv mi'aqv. Hnangv nor hnangv. Hnangv nor. Huiv. Njapv mienh zungv daic aqv. Naaiv hlang liouh jienv, ndoh buatc ndiangx, bangc ndiangx ndoh jienv hnangv nor. Maiv duqv loh. Duqv mi'aqv. Ih hnoi Naaiv hauv orv yaac duqv nyei. Hnangv nor, niouv naaiv. Buatc maiv dungx la'haaix mi'aqv. Naaiv oc. Liuz jienv naaiv. Bung naaiv, doqc naaiv. Hnangv nor. Paaiv jienv naaiv. Dau guav. Rồi, ok. Đây. Nha, nha. Đấy. Này nó quá dài. Hơi dài một tí rồi. Mình cắt đi. Naaiv oix zuqc ndoh jienv nyei oc. Ndoh jienv naaiv hnangv nor. Hnangv nor. Naaiv ninh cuotv zuqc naaiv ninh fingx nditv. Mbiaatc jienv naaiv. Hnangv nor. Naaiv mv daaih njiec ndaauv. Dangh ndaauv nor mbuo aengx zorqv daaih hnangv nor nzipv daaih hnangv nor duqv nyei. Hnangv nor yaac duqv. Hnangv nor. Ok. Ok. Naaiv dài quá. Hnangv nor oc. Naaiv, nauz yietv jiex kuatv naaiv. Đó. Thấy chưa? Ok, dorh mingh zaeng oc. Mienh muoz mangc yie mingh zaeng oc. Zaeng jienv mangc gaax nyei haaix duqv nauz mv duqv. Quá trình sản xuất của tôi. Naaiv yie nyei gong zoux daaih hnangv nor, mbuo muoz-doic nyei zoux daaih gauh nzueic yaac maaih nyei. Liuz mv baac zoux duqv hnangv nor daaih ninh zaeng duqv ga'naaiv benx aqv, mv zuqc nzueic. Mbuo oix dorh mingh zaeng nor, mv diuh naaiv ninh haih ndortv nyei, oix zuqc baqv jienv norm dorngx dorh jienv mingh nor ninh mv haih ndortv. Naaiv oc. Zoux ziangx daaih Buangh jienv naaiv hnangv nor. Yie dorh mingh zaeng oc mienh muoz. Naaiv hiuv duqv gorngv yie oix dorh njiec mv bung huaav maengx deix ndoqv naaiv, yie mingh zaeng naaiv. Mbuo mienh muoz caux jienv yie mingh mangc oc. Mangc yie zaeng gaax, njang hnoi duqv nauz fai mv duqv, duqv yie cingv mbuo mienh muoz caux yie nyanc oc. Naaiv zoux duqv i norm naaiv oc. Yie dorh norm jiex mingh zaeng, hnamv daaih yie zaeng jienv maengx haaix norm dorngx. Naaiv ninh maaih ga'naaiv yangh jiex nyei dorngx oc. Ga'naaiv yangh jiex nyei dorngx nor zaeng jienv ninh. Naaiv nyungc ga'naaiv nor, ninh ga'naaiv jiex ninh cingx daaih nzitv, ninh cingx njapv, mv zeiz hnangv ndau janx zoux daaih nor hietv jienv haaix naaiv ninh hietv jienv ndoih fai haaix naaiv ga'naaiv nyanc nduov, ga'naaiv daaih nyanc. Naaiv yie zoux naaiv yie oix zaeng daaih nduov zoux jienv ninh zorqv ga'naaiv nqaeqv torngv jienv, mv bun wuov ninh yangh ganh dorngx jiex duqv nyei dorngx cingx. Hnamv daaih buatc norm dorngx naaiv mbopv nzengc. Dorngx naaiv oc, ga'naaiv mbopv nzengc. Nziex haih maaih nziex fai haaix nyungc ga'naaiv yiem naaiv. Yie zoux norm dorngx yie an naaic. Naaiv zaeng jienv hnangv nor oc. Mienh muoz, hnangv nor zaeng jienv naaiv ga'naaiv yiem wuov jiex nor, ninh caaiv zuqc norm dorngx nor nzitv aqv. Zinh ninh yaac naaiv faaux naaiv, yangh ndiev naaiv, faaux naaiv nor ninh caaiv zuqc nor ninh yaac nzitv njapv jienv oc. Hnangv nor yie zaeng jienv naaiv, jienv maengx maaih norm mv baac yie mv ziux aqv. Yie ziux jienv norm deix borqv jienv bun mbuo mangc jienv mingh oc. Mangc jienv mingh dorng mingh yie daaih gapv jienv beic norm video, beic norm ndo wuov clip yiem naaiv. Borqv jienv se gorngv yie zaeng duqv nauz daaih yie borqv jienv naaiv mingh bun mbuo mienh muoz mangc oc. Njang hnoi naaiv siang nyei zaeng jienv nzutc baav naaiv, ih hnoi hitv deix hmuangx naaiv ninh mv gaengh gamv duqv jiex. Liuz siang baav njang hnoi hnangv hnoi loz deix naaiv hauv loz deix naaiv ninh cingx jiex. Naaiv mv nyungc ga'naaiv naaiv se zoux daaih mbienc bun mbuo yiem lomc, mv maaih fih ndaangc hnoi nyei gouv, fih ndaangc hnoi nyei mbuo mienh nyei gouv, mbuo mienh nyei lorz nyanc lorz hopv, lorz nauz nauz nyanc nyei ga'naaiv. Naaiv ninh mbuo mv maaih congx fai mv maaih haaix nyungc ga'naaiv naaiv ninh mbuo hnamv cuotv daaih zoux daaih naaiv longx haic bun mbuo ih zanc guaav fun mbuo zuonc. Yie zoux daaih zaeng jienv naaiv. Liuz duqv fai mv duqv naaiv mv hiuv. Yie zaeng jienv njang hnoi se gorngv duqv daaih nor yie zorqv bun mbuo mangc. Yie ziux borqv jienv naaiv mingh. Tov mbuo mienh muoz longc hnyouv zuov jienv muangx, zuov jienv mangc oc. Mienh muoz, caux yie mingh mangc jaang lov. Mangc gaax jaang duqv, mv duqv hnoi yie zaeng jienv, hnoi daaih mangc gaax duqv mv duqv. Yiem naaiv, norm zaeng naaiv naaiv, mv duqv, maiv nzitv oc. Hnamv daaih naaiv ninh mv gaengh maaih ga'naaiv fai siang ninh mv gaengh njapv mv bei oc, mv gaengh jiex mv bei. Mangc gaax ndiev maengx wuov norm, norm zaeng ndiev maengx. Hnoi zoux duqv i norm oc, i houx. Yie mbuo heuc i houx jaang. Houx zaeng ndau norm dorngx naaiv. Nzieqc mangc gaax. Zaeng yiem norm ga'naaiv gorn wuov, hiuv duqv duqv mv duqv. Wuov, mbaang aqv. Mbaang aqv. Wuov, duqv dauh oc. Duqv dauh daaih loh. Dauh daaih loh. Naaiv. Ni. Duqv dauh daaih loh. Naaiv yie gorngv mbuox mbuo mienh muoz, mbuo bieqc lomc mv maaih orv nyanc nor, zoux naaiv zaeng ninh duqv nyei. Hnangv nor, japv duqv dauh naaiv daic longx mi'aqv, daic ziangh mi'aqv. Nauz, yie duqv nyungc nauz banv mbuov nyei. Mbaang nzengc, nzitv ninh mbaang nzengc, seix cun ninh mbaang nzengc. Hnangv nor laengz zingh mienh muoz, bye bye oc. Jiex liuz mbuo zuotc jienv bieqc lomc nor zuotc jienv zoux, zaeng nauz nyanc hnangv nor duqv nyei oc. Laengz zingh oc.